Shalom lekulam. Chafetz Chaim ni 49 ni channa pa hi gave kit leu hen. Mi hi, hiche chung thudol a, hiche a hi ipi chung thudol hin sei diu ham tia le, chihna lampang chung thudol sei diu ta chun. Khenkhat loi, mi tam, mi hin dol uva, midang chih dan, ngol dan, angol e, hiche pa chu, angol e, du a da, isei nom u chun. Ahile, hiche chung thudol a hi, Chafetz Chaim in thil khat eihil u chu. Ipi asei ai. Tekah banga hi nang hi, naga china a hi, mun khat a naga chi a loi te ho khat a naga toukhom na a hi. Ipi naga galjah ta in nung langa kihou ho chun. Nang chung thudol asei uva, nang thu asei uva, ipi ti asei ta vai. Hung kihoulim, hung kihoulim uva, ipi ti hung kichai ta vai. Nang hi, chihna lhom nei, hi e tia hi, hung kihoulha tau chun. Ale, Chafetz Chaim in question khat ahin koi ta chu. Ipi asei ai, ipi ti nagel dem hiche pet ta chun. Ipi ti nalungthim ipi ti dem hiche pet ta chun ti chu. Chafetz Chaim in eidonbut uva, nangin nang le nang naki, min a self image, nangin min namu nasa, napa chu, nasunga alou le, nang nakijabol napa chu. Hatah a kikhen kha ding ahi ti chu. Nalunggel a ipi nagel ding ham. Kei amaho chun, kasunga ipi mong mong amu uva hita hi kei hi, aching behseh lou dan a eikoi u ham ti chu. Amaho hin kei hi, kei alou le, kei kom chan mong mong hi ahilou a le, mingol banga kom le le ji dan ham tia, nalunggel a hung um ji ta chu. Alung a ma nom mo ji ta chu. Achai chan le ipi ti nan sei lha ding tai. Chite, hiche ho loi, aphalou, lunggel phalou mong mong gel u. Apha ngai deilou ngen chang ahi ve. Tia lunggel an gel ding tai ti chu. Achai, eisei sino mong mong ahi ve nati ding, achai chaina le, ipi hung di, achai chaina a, ipi ham amaho lunggel chu. Ahile Chafetz Chaim in ipi asei ham tia le. Mi khenkhat loi um kit uva chu, kidan dan dan chu, ipi ham tia le, hiti mi, hichu banga sei se ta uva jong, alungthim a, neocha khat cha jong lungnatna imacha neilou hi chu, um jiu hi chu. Ipi pi chu ta jeng jong le, ipi asei ham tia le Chafetz Chaim in. Hiche lai mun a, nangin, ta chu midang khat chung thudol naga sei se, naga sei a. Hita, henge lashon hara nasei jin a chu naga suhnem ahitai ti jong chu, atete hita chu. Hiche a hi, ipi asei ham tia le, vetsahna khat pe leu hen. Mi khat chun midang khat umchan mi hina khat asei, thu chung chu asei ta chu. Asei chu, iti sei ding ham, alungnat jeh a asei hi maithei chu, lungthim phatah a imacha sei gel lou hel a asei hi maithei chu, ajeh chu, hiche pa chun ama chunga thilse khat vei ana bol kha hi maithei chu. Ale, ipi ti tam tia le, hiche jong chu Shmirat HaLashon dan le mol hon, hiche jong hi aphal himhim poi ti chu. Ajeh nam tia le, alunggel lungtup pha in sei hen lang, sei in sei jong le. Aphalou hung potdoh, hiche pa ga kisuhnem na thei, aloipa, sopipa, asei se tua ga kisuhnem na thei thin, dinmun po, lashon hara in akha ta chu. Hiche chung chon a jong chu, ihet lou hel diu chu ipi ham tia le. Hiche nasei a kona chu imacha phatchomna himhim umlou ding ahi ti chu. Hiti tabang chung thudol ho chu ipi ti tam tia le. Mi khat chonsetna chung thudol nasei teng sanga jong hung se jon nalai ahi ti chu. Ajeh chu nang chun tekah banga hi mi khat chu naga sei se ta chu. Alou, ipi ti nasei se tai. Ama hi Shacharit hung kikhom ngai poi na tekah banga chun. Ta chu, aphatlouna khat chu nasei ta chu. Ahi a le chu, achonsetna lampang, mitzvah lampang thudol a nasei ahi a le hiche pa chun. Naga sei, koi koma naga sei ham, hiche pa chun, iti sei ding ham, ipi hi, cha nei hi maithei, lou a le, ipi ham cha natong mi hi maithei, ti a, iti ham lung apha pha langa geldoh ding chan chu ma cha. Ahinla, hiche pa chu miching ahipoi, ti a naga seidoh kha nge nge a, alunggel dan, lunggel them ahipoi, adu ada naga seidoh mong mong ahi a le, koima chan, hiche chung thudol a chu, achan chu, apha pha lama gel ding chan chu um thei lou chu. Ahi chet ne tia kila jeng diu ta chu. Adeh deh a, Rav khat lou a le Torah hil mi khat. Torah chung thudol hil mi khat alou a le, iti sei ding ham, moupa, mounu, mou thah, teh le khang dinga, te kha, teh te dinga, amou thah te ho, pasal tah tan, mei tah tan. Hiche chu amaho chung thudol a thilse, angol, aching behseh thei, nati seh seh chun, thil lentah suhset nei thei ahi ti chu. Hiche jouse a kona hi, ikiven doh na diuva, ipi ti eihil uva Chafetz Chaim in. Thil khat seh seh, baithen a eihil u chu. Ipi asei ai. Nang lunggel, nang lunggel dan, nang chihna chung thudol in mi khat chun hiti mama chan a chun aching behseh poi, tia nahin sei ba tahen lang hile, ipi ti nagel dem ti chu. Hiche pa chu geldoh in ti chu. Phat khat na hi ipi ti tam tia le, chapang ho sese Spirit a lhason dan in mol chung thudol a hi test ana bol u chu. Exam ana bol u na. Ahile hiche lai exam bolna uva chu question doh u chu. Ipi ti le, question dohna uva chu ipi ti hen lang hile, lhason hala sei a kona nakiven doh thei diu ham? Ipi lampi chu hoi pen tah dinga nakigel u ham tia sei u chu. Ahi chu chapang kho le, kho helou lai jouse chun ipi ti adonbut khom uve, atamjon. Mi in nang chung thudol a, ipi, thil phalou asei a chu, ipi ti nang le nangin ipi ti nom nasah dem, nommo nasah dem, ipi lunggel, ipi lungthim nanei ding ham, hiche pa chu gel le chun, nangin nang koima nang chung thudol sei tapon nate ti chu. Eihon, atamjo hin chapang ho angol ve ti vang uva hi, eiho sanga ha ching a ching jo, eiho sanga level sang a sang jo, sang jo jiu chu. Hiche pa jong chu het ngai hiuvin tin. Hiche chu. Chu ipi ti, Chafetz Chaim in ipi ti khum kha anei em tia le. Mi khat chun nangin, midang khat chung thudol a seisetna nanei ding, nanei nom a ahi a le, nakigel ding chu. Mipa chun, midang khat chun kei hi hiti ma bang chun eisei sei hen lang hile nom kasa dem, kasa hih dem. Hiche pa chu kigel in ti pa chu. Tunia kona kijil doh thei u hin tin. Seikhel seivam le ngaidam kahin thum in, seidoh jouse chu Hashem in tohdoh a eikoi doh thei diuva chule lhason hala ikam hoitah a kiven thei diuvin vang eiboh peh cheh tauvin. Nale tuta raba.